Федеральнай трассаны кыйа баар биэс бөһүөлэккэ сыл аайы баччаларга сүөһү сүтэр кыһалҕата күөрэйэн тахсар. Үгэс курдук иккилээх-үстээх эдэр сүөһү сүтэр. 2006 сылтан баһаанай хаһаайыстыбалаах Ньукулай Протопопов 4-5 сүөһүтүн мэччирэҥҥэ ыыппытыттан күн баччаҕа диэри үһэ көстө илик. Кунан оҕуһа уонна икки тыһаҕаһа халлааннаан көппүттэрэ сирдээн тимирбиттэрэ биллибэт. Ньукулай күһүҥҥүттэн баайын-дуолун харах далыттан сүтэрбэт гына өрүү кэтии сылдьыбыт. Оччоттон ол үһүм көстүбэттэр, ырааҕынан чугаһынан төһө эмэ көрдөөтүбүт да туһа суох диэн хомойор. Биһиэхэ тустаах дьоҥҥо кырдьык үс сылы быһа ииппит сүөһүлбүт оттон эрэйбит барыта иннэ хаалар холобура үс сүөһүттэн мин сүтэр баллаан икки үстэкэ тыһыынчан иннэ сүтэрэбин. Кыһыылаах баа буолла сүтэрэ. Уонна ханна да барбыта биллибит хаалара эмиэ хомолтолоох. 2010 сылтан сүөһүтүн аһын дэрэтэн бааһынай хаһаайыстыба тэриммит Уйбаан Дьөгүөрэ былырыын идэһэлэниэхтээх икки сүөһүтүттэн ытыс соттон турар. Хаар үллүктүөр, тымныы хам ылыар диэри уолаттарын кытта көрдүү ирдэһэ атаабыттар да эмиэ им-дьим. Быйыл бастаан утаа сүрбэ биэс сүөһүлэрэ итэҕэстэнэн олох ыксыы сылдьыбыттар. Көрдөөммүт оттон сүүрбэ иккитин буллубут. Хороҕо дьоҥҥо манна киирбиттэр. Таракоп диэн буоллар эбиттэ. Сүүрэн кэлэр. Сүүрэн кэлэр. Илииттэн аһыы үөрэммит Хынтаракыап иччитин саҥатын истээт тута сүүрэн кэлэр буоллаҕына билигин мэлигир. Мария Прокопьевна көрүҥ дьүһүннээх тыһаҕастарын туох да бэлиэ охсубакка ыытан кэбиспиттэриттэн хараастар, күн маныаха диэри көстө илигиттэн аала сылдьар санааҕа ылларбыт. Ойон турдум даҕаны түннүгү түннүгүм аттыгар кэлэбин көрө. Баҕар кэлэн тураарай диэммин. Таҕастым даҕаны буорум олбуорбун өҥөс гынным даҕаны була баҕар баар буолаарай диэн көрөбүн. Оттон Евдокия Афанасьева сүппүт үс сүөһүтүн аҕыйах хонуктааҕыта WhatsApp нөҥүө булбут. Евдокия дьоҥҥо көмөлөһөр баҕалаах, миэнэ буолбатах диэбэккэ, толооҥҥо сылдьар сүөһүлэри хаартыскаҕа түһэрэн ыытар айыы санаалаахтарга махтала улахан. Бу баар дьол хаһыытын төлө тардыбыт хаартыска диэн үөрүүтүн үллэстэр. Үһүөн кэккэлэһэн бараннар тураллар. Наһаа элбэх рулоннаах оттоһо. Просто хаһыты түстүм, клиеннэрбин барытын куттаатым быалаах. Паапабытыгар эрийдим, дьэ просто буллум, көрдүм диэн кэлэ оҕус, көрө оҕус диэммин баран ньачаас сиэтэн аҕалтаата. Төһө эмэ сыранан күөххэ үктэнэрбит баайдара сайын устата уойан, төлөһүйэн кэлиэн оннугар сураҕа-садьыга суох сүтэн, симэлийэн хаалара, биллэн турар, тустаах дьоҥҥо кыһыылаах-абалаах буоллаҕа. Син ууга түспүт, ханна эмэ атыллан өлбүт сүөһү көстүө эбитэ буолуо, онон хайдах да икки атахтаах куһаҕан кэмэлдьитэ диэн үтүктээхтэр сонньуйаллар. Сүөһү диэн иһээччилэри гайыылар да буолуннар кэтэбиллэ кэтээн справкаларын үчүгэйдик көрөн кимтэн ылбыттара хайа дойдуттан ылбыттара билиби кэлиэхтэрин наада быһыылаах. Иэстэбиллээх олоро эн оҥорбутун бэҕэр буолбута оҕолорго буолбу бириин оҕолорго буолбута чугас дьоҥҥор Хаһаайыстыбалар сүөһүлэрин страховкалатыахтарын сүүһүнэн ахсааҥҥа ботуччу сыана тахсан кэлэр. Аны өлбүт, сүппүт сүөһү өлүгэ хайаан да баар буолара ирдэнэр. Дьөгүөрэптэр саҥастара Матрена Даниловна совхоз саҕана бостууктар көрүүлэринэн сүөһү сүтүгэ тахсыбат буолара диэн санаатын үллэстэр. Бостуук көрөр этэ. Тол хопкуос кэнэ буолар. Соккос билем бостуук хайаана бастаана наада. Ол ханнан кыайыахха наада. Ол эппиттээх эрэ буолуохна үчүгэй бостуубу. Эпти. Бостуу көрдөххө син кыаллыа кыччыа этэ да. Кыччыыр. Сүтүктээхтэр биир үксүн бэйэлэрин күүстэринэн көрдүүллэр. Полицияҕа үҥсүү суох. Ымсыы, атын дьон баайыгар дураһыйыы, онтон харчы таһаарыы, сүөһү сүтэрин төрүөтэ буолан, сылтан сыл кыччаабакка хатылана турар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха сирэ, күнтэн күн.